Hasteo Tailomui Tabukbo Lukurok Jalo Kalai no Tonglai relief camp roko Tonglai ma Tongku. Bubagra Hasteo Shok Paikeno, TTDC Amsini Derazak Rokno Chubanani Bagi Wanchumung Nashimung Tino, TTDC ni Agriculture Holnogo, TTDC ni EM, CM, Subjonal, Tai Joto. Zonal ni Adong Chairman Rokno Tino, ARCC ni Member Rokno Tui, Bo Kok Chap Mung Klaimani, Je Lukurok. Borokni deramung kotor engmani nasing mungo borokno bahike taisa chubawi mano tuilomui derawui tongmani nukhungno tui kok salanya ni bagino bo osani kok chapmung khlaimani aboni yagulo bubagra kok chapmani yagulo no thangi sogoika gomoti hangkoro bo aro thangkang keno gomoti hangkoni dm bai bini khotolo thangi achogui kok lam salaika je amchayo tui tabukbo lomjak tongkhu aborokno no bo kaisa TV screen no khlai achugui nailai koklam achuklaikha a derajak rokno tui rokno bahaike lukorokno katirewi mannai a naharmungno tuino bubagra tini sogoikha gomoti ni DM ni thaneo bo koklam salainani bagui lukorokno chubanani bagui।